Ҫавран-ҫавран ҫавракан ҫӗр ҫине Ирӗке сар хӗвел шевли сарӑлать. Кун каллех пуҫланать. Кун килет. Сар хӗвел ансан кун каять. Тахӑш кун палӑртса хунӑ кун ҫын килет. Ҫын килет ҫӗр ҫине каясса пӗлмессе. Ҫыннӑн кун-ҫулӗ шӑпа ҫырса хунӑ кун-ҫул пулчӗ. Шӑпине ҫын хӑйне хӑех ҫырса тӗрлет. Пӗри хӑй ҫулӗпе ҫывӑрса ҫӗрӗ ӗҫлет, тепри сывлӑша ҫурса уҫлӑхра вӗҫет, виҫҫӗмӗшӗ тинӗс тӗпӗнче хӑтлӑх шырать. Эпир хамӑр хӑтлӑха ҫав кӗснинче шырать. Ҫакӑ хӑтлӑх пире хӑй камне илсе ӗмӗрлӗхех тыткӑнлать, пурнӑҫӑн пӗлтерӗшне тупнӑнах туйӑнать. Ҫавнашкал ӗҫсенчен пӗри вӑл пирӗн Николай Васильевич Корчаков. Чӑваш Республикин искусствӑсен деятелӗ, чӑваш халӑх артисчӗ. Паян шӑпах вӑл 70 ҫул тултарнӑ ятпа пуҫтарӑннӑ эпир хамӑрӑн тӑван театр. Николай Васильевич Корчаков ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Шӑмӑршӑ районне кӗрекен Асанкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Ачалӑх тӑван кӗтесре иртнӗ. Тӑван кил, атте-анне кил-ҫурчӗ, ҫывӑх тӑвансем, шкула ҫӳренӗ урам, тӑван ял-йыш Пӗрремӗш хут илтнӗ ҫурхи аслати сасси, хирти чечек шӑрши, кӑмакаран кӑларнӑ ытарма ҫук тутлӑ ҫӑкӑр тутине пӗрремӗш хут туйса илни. Васкаса утать. Николай романтикӑлла профессие ӳснӗ. Малтан биолог пулас тесе ӗмӗтленнӗ, анчах ҫав тери юрлама, ташлама юратни пула артист пулас туртӑм ҫӗнтернӗ. Николай нумай япала ҫӗнтере ҫуралса ӳснӗ. Ашшӗ Василий Павлович колхоз председателӗ пулса нумай ҫул хушши тӑван колхозра ӗҫленӗ. Ҫавна пула аслӑ ывӑлне Николая ял хуҫалӑх енӗпе явӑҫтарасшӑн пулнӑ. Акӑ еплерех аса илет Николай Васильевич хӑйӗн ҫамрӑклӑхне. Ачаранпах пӗчӗк чухне Иван ятлӑ юлташӑм пулчӗ ман. Вӑл ҫав тери чӗрӗ те вашаватскерччӗ. Шел пулин те вӑл театр искусство енӗпе каймарӗ, хӑйне урӑх специальность илчӗ. Эпир вара унпа концертсем, юрӑ-ташӑ, сценкӑсем йӗркелесе ҫывӑхри районсене Патӑрьел, Комсомольск, кӳршӗри Тутар ялӗсене тӑтӑшах тухса ҫӳренӗ. Интерес пулнах ҫав. Пӗррехинче пиллӗкмӗш класра вӗреннӗ чух хамӑн кулленхи ӗҫӗм пӗрремӗш Гавана ячӗсем ятлӑ спектакль туса кӑларма пултартӑм. Режиссерӗ эпӗ пулнӑ. Пулӑшакансемсӗр мар паллах. Ку спектакльте ачасем ҫеҫ мар, шкулти учительсем те вылятчӗҫ, пурне те килӗшнӗччӗ. Пӗр вӗрентекен кӑна кӑштах пӑшӑрхантарнӑччӗ. Пиво кубӑ тесе кӑшкӑрас вырӑнне пиво кубӑ терӗ. Пурте кулчӗҫ вара. Спектакле революцийӗнче пекчӗ, пулӑшла япала марччӗ те-ха ӗнтӗ. Ун чухне тин ҫеҫ университет вӗренсе пӗтернӗ Виталий Петрович Станьял ҫамрӑк вырӑс чӗлхи учителӗ, ертӳҫӗ пире ертсе пыраканӗ пулнӑ. Культура, искусство, творчество, лирика сӑмахсем маншӑн мӗн ачаранах ҫывӑх пулнӑ. Шкул ҫулӗсенче юрӑ-ташӑ концертсемсӗр пуҫне ал вӗҫҫӗн ҫырса шкулти калавсемпе сӑвӑсен журналне кӑларса тӑраттӑм. Активлӑ пурнӑҫ пулнӑ ман. Тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн, паллах, атте сӗннипе Ҫӗрпӳри ял хуҫалӑх техникумне вӗренме кӗтӗм. Унта та хама тухрӑм, дискотекӑсем, тӗрлӗ йышши каҫсем ирттерме пуҫларӑм каярахпа оркестр йӗркелесе ятӑм. Виҫҫӗмӗш курс хыҫҫӑн Шупашкарта республикӑри яшсемпе хӗрсене Ленинградри театрпа музыка тата кинематографи студине вӗренме кайма студентсем пуласси ҫинчен пӗлтерӳ кӑларнӑ. Анчах манӑн вӑтам пӗлӳ ҫинчен калакан аттестат пулман. Ҫавӑнпа тӑван шкула кайса унӑн класс программине ускореннӑй мелпе аттестат илтӗм, вара ҫӑмӑллӑнах вӗренме кӗтӗм. Алгебрикра актер уйрӑмӗнче вӗренме пуҫларӑм. Пысӑк ҫынсем вӗрентнӗ пек. Георгий Товстоногов кафедра пуҫлӑхӗ, Аркадий Кацман курсри художество ертӳҫи. Леша, вот мӗнле хитре чӑн-чӑн артистсем. Ленинградри чӑваш театр институтне вӗренсе пӗтерсен вӗсем мӑшӑрӗпе Светлана Васильевна Корчаковӑпа иккӗшӗ те чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗнче актер пулса ӗҫлеме тытӑнаҫҫӗ. Вӗсен студине икӗ театра янӑ чухне икӗ тӑхӑрҫӗр 76 77 театр сезонне пуҫласа Корчаковсем Чӑваш академи драма театрӗнче ӗҫлеме тытӑнаҫҫӗ. Артист пулса килӗшментерес Николай Васильевич, анчах спектакль лартас туртӑм вӑйпах пулнӑ пулчӗ. Антах. 1981 1981 ҫулсенче Тӑрӑхалӑхӑн судра пӗлесине сцена ҫине кӑларать вӑл театрта. Спектакльте Игнатий Молотов, Елена Шорникова, Вӑл вӑхӑтра вӗсем тивӗҫлӗ канура пулнӑ пулин те вылянӑ. Ҫичӗ ҫул театрта ӗҫленӗ хыҫҫӑн режиссер пулас тата авланса пырать. Шӑп ҫав тӗллевпе Николай Васильевич Мускаври режиссерсен институтӗнчи аслӑ курсне вӗренме кӗрет. Завуч. Икӗ ҫултан 1984 ҫулта Шупашкарта режиссер дипломӗпе таврӑннӑ. Николай Васильевич Корчаков режиссер лартнӑ пӗрремӗш спектакль чи пурнӑҫӗ Анатолий Чебановӑн Мускава Майра Кухӑр ятлӑ сатирӑллӑ комедийӗ пулнӑ. Театр сцени ҫинче чылай спектакль лартнӑ пек Николай Васильевич. Ун ҫинчен кайран асӑннӑ. Хӑйӗн иккӗмӗш профессине спектакль кӑтартассине ҫапларах ӑнланать Николай Корчаков. Чи малтанах спектакль куракана килӗшнӗ. Режиссер калас текен шухӑш куракана хумхантарнӑ. Драматурги лайӑх пулмалла, залри халӑх патне ҫиттӗр. Паянхи куракан йывӑр спектакльсем курасшӑн мар. Комеди жанрӗ ытларах кирлӗ. Паллах, кашни режиссерӑн хӑй тавра пур. Тен, ҫавӑнпах ман ытларах нервлӑ спектакльсем, таса комедисем лартас килет. Пулас спектакль йӗркене курса тӑратӑп пулин те хӑш чухне артист сӑнара урӑхларах калӑплать те спектакль те аванрах пулса тухать. Режиссер ӗҫӗ артист ӗҫӗнчен самаях вӑл. Режиссер пӗрмай спектакле пур енӗпе туса ҫитересси ҫырма выртсан тӑрать. Декораци, костюм, музыка, ташши, парикӗ, сухалӗ, артистсен пирки. Курать-ха ҫӳле асӑнӑҫсене профессилле ӗҫтешсем хутшӑнаҫҫӗ. Чылай чухне театрта театра чунпа юратакансем ҫеҫ пулин те профессионалсем мар. Маншӑн вӑл театр ман пурнӑҫӑм пулса тухрӗ. Апла пуласса малтанах ӗмӗтленмен-ха. Театр вӑййи ӑшӑ вӑхӑтра тӑшманли ӗҫ кӑна пур тет. Халӗ пӗр иккӗленмесӗрех хама театр искусствипе тачӑ ҫыхӑннӑ ҫынах Корчаковсем Николай Васильевичпа Светлана Васильевна ҫемйипе театр искусствинче, чӑваш театрӗн сцени ҫинче вӑй хурӗҫ. Леша? Аллосем ҫамрӑксем тӑраҫҫӗ. Палламаса ҫук. Пӗрле вӗреннӗ, пӗрле ӗҫленӗ, пӗрле пурӑннӑ мӑшӑрӗ Светлана Васильевна ҫапларах ҫырса палӑртнӑ ун ҫинчен Николай Васильевич ҫинчен. Унпа пӗрле ӗҫлеме питӗ йывӑрччӗ. Вӑл мана театрта репетици вӑхӑчӗ пӗрмаях вӑрҫатчӗ. Эпӗ пӗтӗмпех тӗрӗс туса та. Мӗншӗн мана ҫапла вӑрҫать? кӳренсе ыйтатӑп ӑна. Ыттисем ҫапла туччӑр тесе хуралатчӗ вӑл. Хӗрӗме каланӑ килмех тенӗ пек. Килте вара мӑшӑр пачах урӑхла. Пирӗн унпа характерсем те пӗр пек. 30 ҫул ытла пӗрле пурӑнатпӑр. Ырӑ кӑмӑллӑ арҫын вӑл. Маншӑн питӗ тӑрӑшать. Хӑйӗн ҫинчен Светлана Васильевна ҫапла пӗлтерет: Эпӗ Елчӗк районӗнчи Кӳлмӳс ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Анне вӗрентекен, атте ҫӗр пулнӑ. Ман вара питӗ артист пулас килетчӗ. Актерсен пурнӑҫӗпе кӑсӑкланаттӑм, вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене пуҫтарса пыратӑп. Пӗр вӑхӑт виҫҫе яхӑн сӑнӳкерчӗк пулнӑччӗ. Эпӗ кӑсӑкланнӑ кура анне Советский игра журнал та ҫырӑнса илчӗ. Эпӗ хама ҫӳлте, кирлӗ мар, ҫавӑнпа артистка пулаймастӑп тесе шутланӑ. Ҫав хушӑрах сцена пирки ӗмӗтленет. Кино курнӑ хыҫҫӑн уйрӑмах Тихий Дон пӗччен чухне те юраса унти сӑнарсем те пулнӑ. Ялти пуҫламӑш тата Хӑвӑлҫӑ ҫырмари сакӑр ҫул вӗренмелли шкул сӗннипе ӑс пухнӑ хыҫҫӑн Канашри педагогика училищине вӗренме кайрӑм. Сӑнав тӗрӗсрен Шупашкарта воспитательте ӗҫлеме пуҫларӑм. Ҫур ҫул ӗҫлесен мана аслӑ ҫапла пӗтерчӗҫ. Шупашкарта артиста вӗренме ҫын пуҫтарӗҫ. Хаҫатра ҫакӑн пирки пӗлтерӳсем кайса панӑ. Санра темскер пур, тӗрӗслесе пӑх ӑна. Эпӗ вӑл сӗннӗ ҫӗре кайса тухрӑм. Пӗрремӗш кун ӗҫлени пек. Ҫапах мана тесе тӗрӗслесе пӑхрӗҫ, сӑвӑллаттарчӗҫ, юптарулаттарчӗҫ, юрлаттарчӗҫ, ташлаттарчӗҫ. Иккӗмӗш тур витӗр те кӑштах. Виҫҫӗмӗшне килме сӗнчӗҫ. Эпӗ ун чухне хамран аслӑрах иккӗшӗ кӑтартнӑ хваттерте. Вӗсем ӑна хӑйсен кӗпине, пушмакне тӑхӑнтарчӗҫ, ҫӳҫе илемлӗ пуҫтарчӗҫ. Маншӑн питӗ пӑшӑрханатчӗҫ. Кашнинче мӗнле вара тесе кӗтсе илетчӗҫ. Ҫапах конкурсра мӗн тӑвнине, ҫӳҫемпе пуҫтарнине мар, ҫынран унаса ҫырса артист тума май пуррипе ҫуккине пӑхаҫҫӗ, шута илеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш Виҫҫӗмӗш тур витӗр те ӑнӑҫлах тухрӑм. Ҫапла вара Ленинградри театр музыка кинематографи институтӗнче вӗренме пуҫларӑм. Тӑвансемпе пӗлӗшсем питӗ тӗлӗнчӗҫ. Артист пулма чи малтан сывлӑх кирлӗ. Ҫынсем пурте хӑш енӗпе те пулин талантлӑ, пултаруллӑ. 1% талантлӑ 99% ӗҫлеме пултарни кирлӗ. Тетчӗ час-часах пирӗн педагог Аркадий Стасов. Анчах ҫамрӑк чухне ҫакна ӗненес килмест. Чи кирли талант пӗлет. Пӗррехинче ҫапла кухньӑра ӗҫленӗ чухне радиопа пӗр паллӑ актриса калаҫнине илтнӗччӗ. Чи малтан артиста сывлӑх кирлӗ тетчӗ. Халӗ ҫулсем иртнӗҫемӗн вӑл питӗ тӗрӗс шухӑшланине ӑнланать. Упӑшкана малашне те май килнӗ таран пулӑшса, хавхалантарса пырасси. Эпир унпа яланах канашлатпӑр, ун ӗҫӗсене сӳтсе яватпӑр. Пирӗн калаҫу яланах татуллӑ. Ҫапла палӑртнӑччӗ Светлана Васильевна 2008 ҫулта. Кунта университетра вӗренекен студентсен тӗпчевҫӗсем пур дипломӗсем. Пӗтӗмпех ҫак мӗн каласа панине ҫавӑнтан. Светлана Васильевна, Василий сӑмах. Питӗ ырӑ сӑмахсем Питӗ ырӑ чунлӑ, пысӑк таса чунлӑ ҫын. Мӗне калас, питӗ талантлӑ. Килте те ҫакӑ туса курман. Ачасемпе те. Ялан вӑл театр пирки балкон ҫине тухатчӗ те туртатчӗ. Пӗрмаях театр пирки шухӑшлать унта вӑл. Значит, чӑрмантармасть чухне. Хӑй Эпӗ хама питӗ телейлӗ хӗрарӑм тесе шутлатӑп. Ҫавӑн пек талантлӑ, таса чунлӑ ҫынна хам пурнӑҫра тӗл пулса ӗмӗре ирттертӗм. Питӗ пысӑк тайма пуҫ сана, Коля. Тавах Светлана Халь вара Николай Васильевич вылянӑ сӑнарсен подписьне пӑхса Вылянӑ сӑнарсен тата хӑй лартнӑ спектакльсенчи фотосем. Россия Герба. Митя. Васильевич куракана килӗшекен чылай спектакль лартнӑ терӗмӗр. Ҫав спектакльсенчен пӗри вӑл «Пӗрне-пӗри юратсан» лайӑх ҫырнӑччӗ. Авторӗ. Пӑхса ҫав спектаклӗн сыпӑкне. Ялавар хамӑрне! Здравствуйте! Здравия! О, моряк! Чӑн-чӑн моряк! Пурте хӑй вырӑнӗнче. О, мӑйӗ те пур! Турӑҫӑм, чипер мӑйӑхсем! Муа, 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 муа. Хӗрсене ялта мӗн пулнӑ, кам-кам пӗлесене. Капитерлесе тытӑнтарнӑ чунсене. Салтакран килет тӑвакан Эсир миҫе ҫулта? Эпӗ, эпӗ, Хӑйсен каҫарӑр. Пардон. Эпӗ патах мар-ха. Ҫапах та хӗрсенчен ун ҫинчен ыйтмаҫҫӗ. Аҫтан? Эпӗ сире килӗшетӗп. Ан хӑрӑр. Ҫыртмастӑп. Ҫапах та моряксем ҫак тӑхӑраҫҫӗ каччӑсем тесе шутламан эпӗ. Хӑрамастӑп та. Тӗлӗннипе гражданочка эпӗ. Гражданочка? Фу, мана Нютта тесе чӗнӗр. Эсир мӗн ятлӑ? Эпӗ, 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 ятлӑ, эпӗ, Ара, Миша! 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 Ой, Миша! Ой, Иртӗнмек ҫӳретӗн эсӗ, аммар. Эс пӑхмастӑн ҫӗклесе пуҫна. Ниҫта чӑнахах та сана юрать. ҫинчен мар. Ҫурт ватӗнче мар. Шел, питӗ чаплӑ юрӑ. Ирсӗр юрӑ. Ай, майлӑлар пулӗсем. Пӗтӗмӗшле илсен, эсир ман Миша. Килӗшетӗр. Ҫакӑнпа та Миша. Эсир, эсир пирӗн клуб ӗҫлеме пӗлетӗр-и? Леонид, ҫырма хӗрринче. Вӑрҫанта клуб хыҫӗнче садра беседка Беседка? Ҫапла, беседка. Беседка мӗнне те пӗлместӗр. Калаҫса лармалли вырӑн. Паян эпир сирӗнпе ҫавӑнта тӗл пулатпӑр. Ниман чапӗ Халь ҫеҫ паллашӑпӑр, анчах та пуҫларӗ. Куратӑп-ҫке, эпӗ сире килӗшетӗп, тӗрӗс мар-и? Шӑпса кӑна. Кино пуҫланиччен пырать. Астӑвӑр, Каяйӑн кӑна пултӑр. Слушаюсь. Эпӗ питӗ кӗвӗҫ хӗрача. Ой, мӑйӑхна кӑштах касар, атту халь ытла ӗне хӳри пекех усӑнса тӑраҫҫӗ. Слушаюсь. Пардон ӗнтӗ епле каланӑшӑн. Пардон. Да-бу-да-бу-да-бу-да-бу-да-бу. Да-бу-да-бу-да-бу-да-бу-да. Да-бу-да-бу-да-бу-да-бу-да-бу. Чакмалла мар. Да-бу-да-бу-да-бу-да-бу-да. Да-бу-да-бу-да-бу-да-бу. Юратап, юрататӑп, Лейло. Тӑватӑ кун хушшинче 120, ӗнер паян 50, тата тепӗр 10. Сахалрах. Сахал-ха, сахал. Мӗн тумалла-ха, е? Пӗлместӗп. А? Валюка, ӗҫсем мӗнле пыраҫҫӗ? Маша тӑмастӑн? Мӗн те пулин сиксе тухмарӗ пулин Эппин мӗн пулчӗ? Сеня, эпӗ юратса пӑрахрӑм. Чӑнах-и? Юратса пӑрахрӑм. Ах, Валюха, Валюха! Маттур! Мӗншӗн йӗмелле-ха? Юратса пӑрахрӑм та яман вӑл. Кала-ха ӗнтӗ, Валюха, кам пек телейлӗ ҫын кала? Эсӗ? Эпӗ? Чим-ха, чим, тӑна кӗр-ха. театрне ҫитсе ӗмӗрлӗхе хӑйсен ӗҫне ҫак театрпа ҫыхӑнтарни ҫинчен паллах, пирӗн театрӑн илемлӗх ертӳҫи Олег Николаевич Яковлев питӗ лайӑх пӗлет. Ҫавӑнпа та Олег Николаевич тата Малтан пӗчӗк кӑна реплика. Халь кӑтартнӑ спектакль сыпӑкӗсене пӗр 20 ҫул ытла ӗнтӗ выляманни. Академи театрӗн артисчӗсем ватӑлаҫҫӗ. Ырӑ кун пурне те, тӑвансем, туссем. Добрый день, друзья, самые близкие наши. Позвольте вас приветствовать именем театра, руководства театра, артистов, что вы пожелали прийти сегодня, поучаствовать на вечере памяти действительно выдающегося сына чувашского искусства Николая Васильевича, что вы нашли время, ну, наверное, вот выскажете свои впечатления, воспоминания. Мы вам очень благодарны. Еще раз хочу вас приветствовать всех. Пурнӑҫан пек пурӑнатпӑр, хӗвӗшетпӗр, васкатпӑр, ӗҫлетпӗр, калаҫатпӑр. Сисместпӗр те, пиртен уйрӑлса кайнӑ ҫывӑх ҫынсене те пӗр чухне. Кайран уйрӑлса кайсассӑн ҫеҫ пӗлетпӗр, туятпӑр, кулянатпӑр ҫав тери ҫук пирӗнпе пӗрле халь ҫав ҫын. Николай Васильевич ҫавӑн пек ҫын кашни вӑл театрта ӗҫлекен ҫыншӑн ҫывӑх ҫынччӗ. Эп пӗлместӗп, ҫав тери кампа та пулин тӑшманлӑ пулнине, пысӑк хирӗҫ тӑрулла пурӑннине. Паллах ӗнтӗ, ашшӗ-амӑш ҫуратса янӑ пуль ҫавӑн пек. Унсӑр пуҫне тата, паллах, учительсем, вӗрентекенсем. Килӗнче, ялта та ҫавӑн пек пуль ӑслӑ ҫынсен алли витӗр тухнӑ пуль. Ҫавӑн пекех тата Ленинградра, Питерта пысӑк ҫавӑн пек ӑстасем вӗрентсе кӑларнӑ. Ҫав питӗ сисӗнетчӗ вӑл. Николай Васильевич, ну, паллах, маншӑн вӑл Коля пулнӑ-ха ӗнтӗ. Кунта ертсе пыракан каларӗ-ха, театр институтне киличчен ӑҫта вӗреннине. Яковлевӑн ҫамрӑкрах чухне вӑйӗ пурччӗ-ха ун. Лара-тӑра пӗлмескерччӗ вӑл. Шупашкарта ҫеҫ тӑнӑҫса лармастчӗ. Енчен те ӑҫта та пулин артистсене вӗренме ямалла пулсассӑн ялсене, шкулсене тухса ҫӳретчӗ. Вот Николай Васильевич кӑштах свет умӗнче те кӑштах мухтанас кӑмӑлӑм пур. Ҫак Сиверскинчи сельхозтехникумран вӗсене Трифонов пайкӑшне кунта ларать пулмалла-ха вӑл. Сӗтӗрсе тухрӑм те складӗнче. Ҫакӑнта театра ӗҫне явӑҫтарма. Вӑл лайӑх ӗнтӗ, ҫак пек сӑмах вӑл наставничество теекенни. Вӑл ӗлӗк те пулнӑ пирӗн театрта, халь те пур. Хам та ҫав Пурнӑҫран айккинче тӑмастӑп тесе шутланӑ хӑй вӑхӑтӗнче Николай та пулӑшнӑ пуль. Вӗренме кайма та, вӗренсе килсен те, кайран режиссер ӗҫне явӑҫтарма та яланах вӑл манпа канашлатчӗ, уйрӑлса тӑмастчӗ. 40 ытла спектакль лартнӑ вӑл. Ҫавах та хӑйне мӑнаҫланса пиҫсе ҫитрӗм, ҫитӗнсе ҫитрӗм тесе ҫав пек каҫарӑлмастчӗ, яланах пӗрле канашлама пыратчӗ, канашлаттӑмӑр пӗрле. Ӗҫлеме те кӑмӑллӑччӗ. Театр вӗт-ха вӑл ахаль хӗвӗшӳ ҫеҫ мар, кунта. та йывӑр. Николай Васильевич вырӑссем калаҫнӑ коммуникабельнӑй ҫын тесе. Ҫавӑн пек ҫын вӑл. Тупатчӗ пӗр чӗлхе Теперь я перейду. У нас много гостей. Я особенно хотел бы, конечно, приветствовать наших гостей из Марийской республики. Я очень благодарен, что вы приехали сегодня. Это очень не только приятно, но просто прекрасно, что вот наша дружба продолжается с театром Марийским. И Николай Васильевич был один из тех творческих людей, который цементировал вот эту нашу творческую связь. Я тоже был приглашен на постановку спектакля «Праскинги» Хербера, тетушка Праски, дочку там даешь. И вот этот спектакль мы с Николаем Васильевичем выпустили потом. Ну, а после этого он уже, наверное, сами скажете об этом, он стал, мне кажется, не только вхожим в Мариинский театр, но он стал близким человеком. Дальше он работал, я не отнимаю мой текст ведущего, Сыктывкаре он работал режиссером. Как-то неуемно, мне, видимо, ему показалось мало пространства здесь, чтобы реализовать еще больше шире себя, он поехал в Удмуртию, там поработал. Горно-Марийский принял Горно-Марийский театр. Недавно я видел главного режиссера, там женщина, да? Вот, с ней поговорили, собирается приехать в театр. Вспомню тоже, Николай Васильевич сотрудничал там с этим театром. То есть он оставил огромный след в искусстве чувашского театра. Я именно так и скажу, огромный. Помимо тех спектаклей, тех ролей, которые он создавал и сыграл на сцене, он еще, может быть, опять-таки по стопам Яковлева, что ли, он занимался очень много концертной деятельности. Какие-то крупные события. Вначале я привлекал его как ассистент режиссера на театр праздничных представлений, больших. Потом он стал уже самостоятельно делать их. Дальше вот мы юбилей Константина Васильевича Иванова в концертном зале, Колонном зале в Москве и в других Ульяновске, и в других городах. Вот это такая его деятельность тоже очень заметный след оставил. Я же знаю, что тут желающие вспомнить подробно здесь в зале есть сегодня. Скажу только, что вот из тех ролей, которые он сыграл, для меня на всю жизнь осталось. Осталось, во всяком случае. Есть актер в театре, и у нас тоже. Актера называют не по имени, собственно, а по персонажу. Ну, понятно, как, наверное, будет всю жизнь простые, там, Охотников, Кузяк, Петр Иванович, еще и так далее, и так далее. Ургалкин, Шеркеев остался, и многие так вот. И вот Николай Васильевич Корчаков, наверное, Митька и останется, Раскин Гегермарай. Лучше его никто, наверное, это не смог бы и не мог бы сыграть. Такое обаяние, такое излучение внутренней теплоты и радости, оптимизма, но вот бывает редкое. Для меня это на всю жизнь, как режиссер спектакля, останется. Мы сегодня, когда хотели организовать этот вечер, думали, где провести. В зале идет ремонт в театре, шум, там стучат везде. Потом решили традиционно, мы здесь очень часто встречаемся вот в этом колонном зале. Ну, кстати говоря, тут, вот, для гостей говорю, тут и президент нашей страны Владимир Владимирович Путин в этом зале проводит встречу. Это излучает этот зал тепло. Здесь существуют флюиды, тот воздух наших деятелей культуры, чувашей, гостей. Поэтому мы вас пригласили именно в этом зал, чтобы вот теплой, дружеской обстановке вспомнить замечательно своего чувашского искусства чувашского народа Николая Васильевича Корчакова. Спасибо вам всем. Спасибо, Владимир Николаевич. А теперь хочу пригласить к микрофону заместителя министра культуры нашей республики Кирилла Николаевича Павлова. Добрый день, дорогие друзья. Кадир Романаев представил Паян. Сегодня мы вспоминаем Николая Васильевича Корчакова, народного артиста Чувашской Республики. И театральному миру гостей я сегодня приветствую отдельно. Он не только известен чувашскому, но и республикам Марий Эл, республикам Коми. И с 1987 года работал здесь, в нашем театре. Он себя проявил, конечно, настоящим трудоголиком, трудоголиком сцены, настоящим Thank you.